Ekitabo kya Yobu eshuura y'abiri n'ibiri. Elifaazi okugarukamu Yobu omurundi gwa kashatu. Bwanyima Elifaazi Omuteemani yaagarukamu ati, Omuntu aine eki yaakugasira Ruhanga? N'eky'amazima, omunyabwengye obwengye bwe nibwo bugasira. Noogira ngu iwe okuba ohikiriire kiine eki kirikushemeza Ow'obushoboorozi bwona, nari shi okushemeza emitwarize yaawe kiine eki kirikumwongyeraho? Noogira ngu okumutiina kwawe nikwo kumureeteire kukuhana? Nikyo arikutonganira naiwe? Ebibi byawe ti bingi? Eby'okutahikiirira byawe tibiine bugarukiro, ahabw'okuba okaihira busha omukwato ahari beene waanyu, otaine ki ajwaire waamujuura akajwaro ke, orikukooza okaba otamuha twizi tw'okunywa, n'oine enjara omwima ebyokurya. Haza Ow'obushoboorozi yaaba niwe yaatunga ensi, kandi Ow'ekitiinisa yaagituuramu. Abafaakazi okababinga emikono misha, n'emikono y'abataine baishebo yaahendagurwa. Nikyo emitego ekwehinguririize. Ebihikiirizi ebirikutiinisa bikakutuntuza. Okuhweza kwawe kuhindwirwe omwirima, nikyo otarikubaasiza kureeba, n'omwegyemure gw'amaizi gukushwekire. Ruhanga tari omu iguru ahaiguru? Reeba, enyonyoozi z'ahaiguru munonga oku ziri hare omuri anyakacu. Haza ogire oti, Ruhanga naamanya ki? Naabaasa kucwa orubanja naayozya amaisho omwirima ndindindi, oti ebicu ebikwaitse bimuturukire oku n'oku, byamuzibira kureeba. Kandi naagyendera aha iguru eriri ahaiguru y'ensi. Nooyenda kugumizamu omu muhanda ogwa ira ogu abantu babi baatoiremu? Bakabakurwa, baatwarwa obunaku bwabo butakahikire, omusingi gwabo gwatwarwa amaizi. Baagira Ruhanga bati, Turugyeho! Kandi bati, Ow'obushoboorozi bwona naabaasa kutugira ata? N'obu baraabe baagizire batyo, Ruhanga akaijuza amaju gaabo ebirungi. Kwonka nyowe enaama z'ababi zindi hare. Abahikiriire babireeba beesiima, abataine rubanja babashekyerera, babagaya, nibagira bati, Buzimazima ababisha baitu bacwekyereziibwe, kandi n'ebi batsigireho omuriro gwabimaraho. Garukana na Ruhanga obone kugira obusingye, obwo nibwo ebirungi biriija ahariiwe. Ikiriza okuhabura okurikuruga omu kanwa ke, n'ebigambo bye obigumye aha mutima. Ku oraagarukire Ow'obushoboorozi bwona, waayecureeza, waata okutahikiirira hare n'amahema gaawe, kandi ku oraate eitungo ryawe omu mucuucu, n'ezaabu ya Ofiri waagita omu mabaare g'omu kagyera, n'Ow'obushoboorozi bwona yaaba eitungo ryawe, yaakubeera efeeza y'obuguzi bwingi, obwo nibwo orishemerererwa omu W'obushoboorozi bwona, okaimutsya amaisho gaawe ahari Ruhanga. Oryamushaba akuhurire, kandi ohikiirize ebi waahigire nooraganisa. Oryagira eki waihamu kukora kibe nk'oku orikwenda, n'omushana guryajwera emihanda yaawe. Abantu ku barikugwisa, oryagira oti, Hariho orikunyimutsya. Kandi omucureezi Ruhanga aryamujuna. Aryajuna otaine rubanja, kandi aryajunwa ahabw'okushemera kw'engaro zaawe.